Hello, mipite ho, avelin kin lim kit uvin, tuni ahi. Chan na ve utin, chi akhimu hi, jat ni a kithil ahin. Hiche pa hi tile, hiche khamtang jem mong mong a kiladoh ahin. Kan kive a ivet khom diu. Thangotpina umna jat na nam ding a choice a ngei na khosung na veng sung che. Ka mu ni apat ka ngopi jing u. Ka mu kha poi nang bang mel hoi. Lungdon lungkim gentheina. Sit le ya hung tong jing jong le. Na mel ka mu ji. Hiche pa hi khamtang jem a, ma color kihal dan mong mong a khu kiladoh ahin. Ban khat pa jong kan vetsah kit u. Chilai a chi ho hi tile longchang kihal hi. Asung lang vang hi, achaina gei akihap pon, achaina gei ihap ma hile, anoi lang hung kai kha kit le, chi ha ding sin ha val ding, hi val ding cha chu. Chi kimu lang sisi ding kihap. Chi hi, abana. Chi hi khamtang jem a kati dan chu. Avom green, yellow, white, red hi a. Green ho hi lima, chi avang ki, neo kha kha kimu. Chi avom noi a hi green. Chi a, abana pa jong chu kan vetsah kit diu. Bana pa hi, chi. Chi a chang hoi ve ve in. Hiche sisi hi chavang kutna ding ahin. Chavang kut lama bona kithot soh kei. Chavang kutna hi piece nga kathot u hin. Athilna vang pha lut hap mal jeng. Apumpi ahi jeh. Ajem, pon, thilna vetsah le, phaten vetsah jiuvin nati uvin. Chi ko an nai a. Yo, ka kichen ahi. Chang kan kive kit de. Chi ahin. Tu, alim sese kan vetsah jiuva hi. Abe, akhao hi ka khit poi. Sot a ve ding ahilou le kin dunga jao ding ahi, ahile vang chu akhao kikhi ngai in chu. Abel jong hi khamtang jem chi ahi. Ei, dei dei hi chu chesah nom jong chesah thei, chesah nom lou jong le. Chu hi kei dinga len ahin. Kahin sei banga chu asung langa hi aum ahile. Sin ha jep in a full a ho um ding chu. Chu hi large size. Large size jong ahi hi. Extra large ahi, extra hi se ahi. Ei extra small. Kai long long se. Koitabang adei uva hijongle order kala jing uvin. Ahivanga order kala uve ti vanga kaga seinom khat chu at least 2 weeks ho masang beh a hin sei jin tin order ho hi. Chuti lou le emergency ahile order lui ho toh hung kit le kichai man ji hi. Eiho dinga jong nop ji lou. Aban le Christmas a order jong hi ki close vah ding ahitai. Hapta khat ho ahung kivah na in sei jiu le. Iti kino vanga jan imu lou leu va kibol ji vanga upai um ji poi. Chi von khui jousen jong asei ding, khat ding katahsan in. Nikhat nini kivahna order hung bol jiu le. Robot kahi pouve ti ve lungjat nung si. bol na. Hichan chu hitan tin. Chulanga kanung langa ho vang hi kichai lou lai ngen ahi, hiche ho hi. Athah a kan sem thei kit le kan sem thei, hiche ho jong hi chavang kut, chavang kut lama dingin ngen hin phat na hi. Finishing khat cha kibol lou lai toh kin ho. Chan chu hitan tin aban video lang teng le. Athah in kimuto kit tau tin kasei bangin order bol nom hon jong emergency a vang order kala pouvin, khat in sei leu chun akilet sah uve, ahilou le kithupi sah uve nati mai thei u ahin. Kasei bangin natong hi mi li, mi nga kahiuvin. Ahivanga, pai um he, ji he, emergency a hung hi teng le. Ji chu order masa ho chu khui lou di hithei ji lou. Hijeh a chu eiho jong ilung nopmo na lou ding u, keiho dinga jong order ilah lou le nom ji poi. Ahivangin, ikhui man lou ding le ipi ba kilo ding. Kasut thanom te e hoi va le.